mae rhaid I libretto, sef y geiriau sy'n mewn opera, gael eu canu wrth gwrs. A dydym yn hawdd canu bob gair yn yr iaith Gymraeg, felly o'n i'n trio bod yn ymwybodol. Mae'n nid jyst sgwennu deialog neu syniadau o'n i. O'n i'n sgwennu rhywbeth fysa'n cael ei glwad a'i ynganu gan gantorion. Ac ella bod yng nghefndir I fel cantoros yn hun wedi helpu yn hynny o beth. Ond wedi deud hynny weithiau, fysa gyto'n deitha, fe ddim canu hwnna, fe ddim sgwennu. A wedyn rhyw gyfaddawdu oedd ni o droi dro hefyd. Dau bot llaeth. Dau bot llaeth. Yeah, because you put... Yeah. Dau bot llaeth cadw! It's the bot and the cadw is important. That's quite nice. Dau bot. Dau bot llaeth cadw! Yeah? Yeah. It's very hard for me. I have to do it. I think we've come to the conclusion that it might mine iawn. Beth yn hyfryd oedd bod pawb wedi bod yn rhan o greu'r opera'r cychwyn cyntaf, felly mae'n gyfuniad o weledigaeth Michael McCarthy'r cyfarwyddwr a syniadau gyto a finna wedyn. Da ni'n tri wedi bod yn glos iawn ar hyd yr broses. Fel bod gennym ni gyfanwaith mae pawb yn teimlo'n agos iawn ato fo. A hyfryd iawn wedyn oedd pan ddoth Theatr Genedlaethol yn rhan o'r drafodaeth hefyd arwel Griffith, yr cyfarwyddwr artistig efo clust mor faim ac yn cymryd gofal mawr o ddrama Gwenlyn hefyd a'i weledigaeth o. Wedyn mae wedi bod yn broses o gydbwysio mewn ffordd rhwng y gwaith gwreiddiol a newyddedd o'r opera yma. Ti ddim isio,